绿地后方山上黑烟冲天，印尼苏门答腊岛最活跃的火山喷发，震撼画面引起民众围观。Dengan Gunung Marapi yang terletak di wilayah Kabupaten Agam, Sumatera Barat, yang mengalami erupsi pada siang ini pada pukul 14:54 menit waktu Indonesia Barat. 3日下午，雷声般爆炸巨响伴随着烟雾升起，海拔2891公尺的马拉皮火山喷发，过程约4分41秒，火山灰柱冲向空中3000公尺高，卫星云图上都能看到黑烟窜出。当地视线一片灰蒙蒙，周边地区弥漫着浓浓硫磺味，甚至还下起了火山灰雨。火山灰碎屑一点一点从天而降，不少民众都拍到这个景象。另一边更传出仍有多名登山游客来不及撤离，有的人满身覆盖火山灰，呼吸急促。官方表示仍在紧急进行疏散。Gunung Marapi berada pada status level 2 atau waspada. BVMBG menghimbau agar warga di sekitar Gunung Marapi dan juga pengunjung tidak diperbolehkan mendaki pada radius 3 km dari puncak kawah. 自2023年1月以来，马拉皮火山活动频频，这次爆发，日本气象厅也随即进行监测，就怕引发海啸。印尼官方也呼吁民众注意火山灰影响，戴好帽子、口罩，维护自身安全。三立新闻联合报道。